Majko, moja viđaju veseljačne u golf. To je moj striko. A striko, moj brate, čim si ti došao iz Njemačke? Omere, sine, nemoj da jedeš govne. Kakva je ovo kanto vozila? Nice. Striko sebi kupio zlatnog golfa, 14-karatno zlato, 8-karatne feluge, dijamantski farovi. Are you sure about that? Striko, kako se otvarila ova zlatna vrata? Polako, životinjo, halte, halio, konju jedan. To se otvara fino. Tako stavi. Konju jedan. Je li neki problem? Koji bolesnik? Daj striko da ga ja provozam! Šta je ovo, striko? Pa šta iščupa ručku da Bog da poginu? What? Gasi matam! A što dižeš paniku, striko? Nemoj, dobit ću infart! Nice. Tebe, hajde parkiraj auto tamo! Mora li još nazad? More, hajde još malo, hajde još malo. Au, šta je teb, striko? Pa, nisam školovao. Neće da umre i gotovo. Striko, da nema žvaku jednu. Žvaku ću. Kako bi se žvaku? Evo ti žvaka, evo ti majko. Evo ti žvaka, što si žvaku. Striko, puklet malo šajba. Okej. Šta kuca, vajik? Da umru. Da Bog, Striko, ko da gori nešto? a da Bog da poginu da Bog da. Ljudi, hvala vam svima za 1.000.000 subscribera. Evo, dobili smo od YouTube-a Golden Golf Play buttona. Nice. Idemo svi pogledati pjesmu što je dečko Omen napisao. Pjesma se zove Ja nisam normalan. Kliknite ovdje.